raised the dead and made me free. All creatures of our God and King, lift up your voice and with us sing. Alleluia, alleluia. Thou burning sun with golden beam, thou silver moon with softer gleam. Oh, praise him, oh, praise him. Alleluia, alleluia, alleluia. Thou rushing wind that art so strong, ye clouds that sail in heaven along. Oh, praise him, alleluia. Thou rising morn, in praise rejoice. Ye lights of evening, find a voice. Oh, praise him. Oh. Vorlie, kelipie Jihova ki shükhe, u kenei pfhephra puo chüpie, u kelakelie cükriu ki shükhe, kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhe. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo tsü la, terhuo peteko mho kedi kezhau zo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei teicie kesa kelukeshü se, tsiedo kerüsuo nu kepekro keba pete kelushüya. Thie themia kekra uko vor haki Ukepenuopfü rüsuo ba. Themia kekra vor di haki uko ze kerüsuo nu kepekrolie mote, derei online nunu kepekro bakecü themia kekra rei ba. Uko süko pete rei kenei teicie kesa kelukeshü se, nieko pete kelushüya. Uko tsiedo keze di Ukepenuopfü rüsuokecü tei hau nu, liethoko kitsatie nu, uko senior pastor Reverend Viwelie mu puo ze kejidue mhachüyakezhako, merei bu nu peteko sünu kenei teicie kesa se di nieko pete kelushüya we. Tsiedo uko kerüsuo kehouchie hamhie di chüpie ba. Kerüsuo krüta, a kerüsuo krüta chüshütha. Diekepu Reverend Viwelie Khezhie, Senior Pastor. Baza kese Enoli Asabu Liezietsu. Tsali krüta Eno Vulikhrie Keretsü. Kerüsuo nu kiekeshü krütau, Mechü tsali khu 1. Kethodie kephrü Eli Nungulanuo Khruomo. Kechakechü Enoli Khriengu Kesiezie. Mielipfhe Eno Kekhrieyie Belho. Zapu tsali, Kezhalelie Keretsü mu puo zeko. Zapu tsali kekrei 1, Thenuko tsali kemeza hudo. Diekepu tei, u khakeshü tsali khu 258. Thekha kecha mechü, haidi uko kehouchie chüpie ba. Uko therie nu keze di mechü kecha chülie nyü. Ukepenuopfü, u khrie, u ngumezhie, pandemic tei haikecü puo nu, uko ya uko rüguo se vorshükecü, teicie 2020-u nu, uko bu, puo dzie nunu kru, vi sorho, puo kekhrie ngukemezhieko se, teisonhie, uko kechu chüpfü di, uko tei pevo vorkelie la, kethezie se Ukepenuopfü tsüshü nyü. Tsiu siro, uko bu teicie kesa puo praliete. U ketho, uko thie teicie kesa puo nu thate. Derei sodu teiso si mo, Ukepenuopfü rübei kesi zo. Uko kethezie se Ukepenuopfü tsüshü, vorketuo teisoko se di Ukepenuopfü dzie nu peleshü, di uko tsie keze di mechü kecha chülietuo me. Tei pesotho gei keba kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie ngukemezhieko la n pezie mu n za tshe we. No a Niepuu hieko rükhe rügu se vorshükecü, teicie 2020 hau nu n kekhrie ngukemezhie kiderei zha si, ngukemezhie n kinu kevor kiderei u ngo si, n kekhrie ngukemezhie la mokecü sie, a Niepuu hieko thie puotei haikecü ze keselie motalie vi. Kijü rüvü rübei pfüzhü, pandemic la themia u nou tso pfüzhü, derei a Niepuu haikecü tei nu shierei, no n nuonuoko khrie ngumezhie, n nuonuoko ya rükhe rügu se bakecü hako la rei kethezie pie n tsüya. A Niepuu kijü puothuo kehoupuo chüta zorei, no hieko Kepenuopfü kecü la, no hieko cikrieu kecü la, n mhie kecü Kepenuopfü kekrei puorei tuo mokecü, hieko Niepuu hieko kepele nu hau se di n rüsuoya. A Niepuu n pezie we, hieko ka jütalie keviko nu rei no hieko ya hieko rükhe rügu se vorkecü la. Tsiedo Niepuu hieko vor kesekelie, hieko mechü keze di Niepuu, kethezie se n tsü, n za kie di n rüsuoya we, n za bu kemeyieu chülie, n za bu thetse therhu pfükelieu chüliecie. A Niepuu tsiu siro no, teicie kesa puo kha la pie n nuonuoko ketsü ha la rei kethezie se n tsüya. Thie hieko Niepuu no hieko bu teicie kesa puo prakelie, hieko nei di kethezie khapie n tsütuo di, n rüsuotuo di mhodzü nu vorliete. Thie teiso ha hieko vie, sodu dze hieko si mo, no ngumezhie di n nuonuoko ya mu rüguoliecie. No teicie kesa, teicie kevi puo se hieko ketsü hau nu, Jisu Khrista geinu kuokelie kekuo se di n nuonuoko tsü n kehou tsücie. Hieko bu Niepuu teicie kesa hau nu, keze di n zhapu chükecü nu, keze di n za kie di, n rüsuo di Niepuu, thie kijü pete bu n za silieketuo, n za chü kemeyielieketuo, kekhro kekuo ngukemezhie, kenou rhekecü theja se di n kehou tsücie, n nuonuoko gei shücie. Kekhrie Niepuu, tsiedo hieko vor di n ze kesekelie, n rüsuotuo di vor haki ha kenguliete. Kemesa Ruopfü no hieko ze ba di hieko khruohishü, hieko chathashü, hieko chü kethepfushücie, hieko kethezie pie n tsüya we. Kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhro mu theja chaya we. Amen. Tsie unie mia kenie bu ketherü di kerüsuo nu uko tashütuo. Ketho die kephrü Eli, oh, Mechütsaliu chü mezhie mo ta zü ha. Sorry. Mechütsali khu puo no pfulie khrie bu uko tashütuo. Kethodie kephrü Eli Nungulanuo Khruomo, kechakechü Enoli Khriengu Kesiezie, unie bu ketherü di puotei selietuo. Kolosiko thuthe 3 khuso 1 nunu 17. Kolosiko thuthe 3 khuso 1 nunu 17. Khrista nu kelhou kesa. Süla nieko Khrista ze di rheilasielieta liro, nie nou pie peso gei Ukepenuopfü zatsa baketa Khrista keba nu vieko pfhü zolie. Nie nou pie kijü nu ketuo vieko le monyü, peso gei vieko le zoliecie. Kekreilamonyü nieko siewa di nie kelhou pie Khrista ze Ukepenuopfü kinu kevie pie tuote. Khrista, puo nie kelhou zo, mia mhingu chü kevor nhie, nie rei puo ze mia mhingu chü zayie chütuo. Süla nieko kijü nu chüphou menguko pie mesa kemo, kerüyo, mha kesuo kemengu mu kemehou, süusü mia rhei rüsuokecü puo zo, hako pesiewaliecie. Mha kesuo hakoha la mia die zeyakemoko gei Ukepenuopfü nupfhüu vorya. Nieko rei thiedzü va puoe mha süko medzi vor zo, nie kelhou sü lhouketuo ki. Derei tsie we, nieko mha hako pete khawalie. Thenu kemeyie, nupfhü nuyie, kelhiekecü, mia tha melekecü, mu nie tie nunu mia pesekecü die khawalie. Nieko huoniehuo gei teijü hie. Nieko themia keweu rhuowa, mu sü mhathoko khawatacü la. Sidi nieko themia kesau chü dzieliete. Sidi themia sü chü kesa la pie mhasi nunu puo chükeshüu mhie miemielieya. Mu chü kesakelie süu la nie se Judamia mu Greekmia, zhükeremia mu zhürekemomia, u zho kesuomia, mhasi kemomia, mia die kechümia mu mia die chükemomia di kho kekreisalie lhote. Derei Khristae mha peteu zo mu mha pete nu tuoya. Süla nieko Ukepenuopfü kedakelieko chü di mesa, mu puo khrieko chüketa la, noushü nouzie, tsie vikecü, thenu kerünuo, menekecü, mu shügie shühiekecü chü dzieliecie. Nieko huoniehuo gei thenu shükhriekecülie, mu huomia nie huomia gei panyata ro, kejo vapie kecücie, Niepuu we nie kejo vakeshü tuoi, nieko rei huoniehuo kejo valie morosuo bi zo. Mha pete ki rei kekhrie chü dzieliecie, sü mha pete pha kesa pie keze puo chü balieya. Mu Khrista khakeshü nuneu bu nie nu dilie. Nie bu mo puo chü balieketuo la nie kiepie sünu shükelie zo. Mu Ukepenuopfü thezie ba zolie. Khrista dieu bu nie nu kechu chülie. Mhasi pete se nie huoniehuo tarho mu petha ba zolie. Ketshe tsali, ketho tsali, mu kemesa tsaliko chü, mu nie nunu Ukepenuopfü tshe di chielituo zolie. Sizomonyü nie die nu rei, nie mhathoko nu rei, nie mha kehou chü rei, Niepuu Jisu za nu chü di Ukepenuopfü u Puo thezie tuo zolie. Tsüketso. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, a mu a kikru kenei teicie kesa ngukelie hau se vorkeba pete mu kitiekinu keze di Niepuu rüsuokeba peteko kelushüyawe. Uko keze di kecha chülietuo. Kechachie rhei situoyakezha, hieko kekhrietho hieko Puo Jihova. Thiedzütho nu ketuo, sietsenu ketuo, mu no hie krü hiecie hevüko ze ketuou, Thie rei hieko ze bakecü, hieko haha rükrashü di Niepuu n tshe molie kenjü we Niepuu. Niepuu hieko tsie tei hau nu keze vor di n za nu, n phi nunu Niepuu n rüsuoshütuo, n thezieshütuo di vor ba phreliete Niepuu. No ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü khruohishü di hieko bu, hie thenu mhiu pie n meholie. N kitsatie va di Niepuu, mhapuorei bu hieko ketsiwa mo di Niepuu, n rüsuokelie chülieketuo la no n thuo hieko ze bakelieu chüliecie Niepuu. A Niepuu, a Jihova, themia kekra vor di n phi nu baliete, kerheiro hakoha la n pezie mu n tsheya Niepuu. No kevi keshürho theja khashü, kenei theja khashü, Niepuu, n rüsuo nyü siekecü kele kemedo khapie hieko tsüshü di hieko bu n pfhü vorliete mu, hieko bu puotei hau pie theja kesa ngukelie tei puo chücie Niepuu. Tsiu siro themia kekra kitiekinunu, thechüluke hakinu, n rüsuo hieko ze di n rüsuo ba we, no süko rei ze bakelieu chüliecie Niepuu. No u bau zhü nu, u kitiekinu, u kebara, japie, mia puopuo kecü tsüshücie Niepuu. Kechükenyü chü, lhomezhie di, ketsa kechie chü di, u kitiekinu kebako rei va rükraya we Niepuu. Hieko süko bu vor di, keze kezie ngu di, n rüsuolie mo zo shierei, Niepuu no uko ze ba di, uko rüchü kesashücie Niepuu. No teicie kesa puo pie hieko tsüshüketa hau nu, thenu kesa, kenei kesa khapie hieko tsücie. Niepuu hieko bu sidi tsiedo puotei hau nu, n theja kesa ngulie di, la phrekeliemia chüliecie Niepuu. A Niepuu, a Jihova, hieko teicie voketau, teicie 2020, teicie süsü le pesieshü liro, Niepuu no hieko khrie kevorko la hieko n tshe kekralie kenjü we Niepuu. Niepuu hieko rei kemejütalie kevi tei kekra rei se kecü nu rei no hieko phou kela ze vor, hieko rüvor khe ze vor, keshürho khalapie hieko tsüshü di hieko bu la vor n rüsuokelie tei hauha ngulie. Niepuu n pezielie, Niepuu n tshelie, Niepuu. A Niepuu, a Jihova, siro hieko mehokeshü ki, hie kekhriemia, hie tsüphrü, themia kekra rei vo n kinu rülite Niepuu. Uko zha chülie di vo n ze rüli keba la, hieko kijü hanu kengu mota zo shierei khunhie puo la vo kenguketuo, süsü rükra di, süsü merü di hieko nei ba zo mu hieko Niepuu bu la vo keselieketuo la hieko dojü chü phrelie di, khunhie puo la vo kese di, n phi nunu hieko neikelie chüliecie Niepuu. A Niepuu hieko kelhou hauha, no hieko sebe, no hieko khrie ze vore, Niepuu hieko kechükenyü, puotei kekra nu kechükenyü rei dzükelie chü, Niepuu ketsopfü thenu kemezhiekecü, morei ja kemengakecü sikecü rei dzükelie kekra nu rei Niepuu, no hieko khawa mo di, hieko khrie ze vorkecü, hieko ze si tuoyakezha Jisu bu hieko teshü vor, Niepuu, puotei kesa, teicie kesa hauha pra lakelie la n pezie we Niepuu. Voketa teiko nu hieko n medo kemo, n kele kemo, kelhou nunu lhouwate mo kishi. Niepuu hieko sitsi sitso morei no pete si be ru, hieko kejo va pie hieko tsücie Niepuu. Tsiu siro Niepuu hieko huomia thesuo chüwa hie, mia khrie tsolie kemo, morei Niepuu, kephouma mhatho chükewa süko sürei no pete sie ru, no süko pete vapie hieko tsücie. Tsiu siro hieko huomia gei rünu kemo morei thenu sükhrie ketsülie kenjü kecü tuoya rei, Niepuu no teicie kesa hau ha ze di hieko bu nu sükhrie pie ketsü, va pie ketsü, sidi kenei nunu teicie hau ha sede lakelie chücie Niepuu. Voketa teiko nu, Niepuu no hie kehou, n kehou hau ha, rüvo rükhe ze kevor, hie kehou liethomiako khrie ngumezhie di, uko rüvo rükhe ze di, uko nounyü rei chü pekrashü di, uko bu puotei kere nu rei, Niepuu, n dieu kese chü, se chü di, se hieko va chü kevorko la, n thezie kekralie kenjü we Niepuu. Uko geinu theja kekra ngulie kevorko la, Niepuu uko pezie mu n za tsheya we Niepuu. No, hakemhie di Niepuu, n lietho, n kehou hau ha thekerhei rhoyakezha, lietho kehoupuorei chüyakezha peteko, Niepuu no keshürho ze vorshüte. Uko bu u rhie chü di, u meseu chü kevor kemhie, vorketuo teiko nu rei u meseu chü di u nei sie di n zhapu chücie Niepuu. A Niepuu, tsiu siro, Niepuu hieko teicie kesa puo ngu lalie, Niepuu teicie kesa puo pra laliete, teisozha kesa puo ngu laliete Niepuu. Hieko vor haha tsolie sü kemo nu rei, no hieko khrie ze vorshüte ru Niepuu, no n mharhü zhalie, u ngulie Niepuu. Hieko bu no hieko kekhrie hakoha leshü di, n tshelie, n rhulie mu n thezie situolie kevi kekuo khapie hieko tsüshücie Niepuu. Kedipuo hieko mhodzü tsatie vortuo shi hieko simia. Niepuu, zha 365, teicie 2021 teicie hau nu Niepuu, hieko kedipuo se dzü votuo shi, kikemhie votuo shi, hieko mhapuorei si mo le Niepuu. No hieko siedze siyakezhau le, no hieko rüli medoyakezhau le, no hieko dze vilieyakezhau le Niepuu. No ngumezhie di, hieko bu nu n chau therhieta hiecie, n therhieta hiecie Niepuu. Niepuu no n dzie n zatsa pie hie teshü situoyakezha dzie süsü. No Emmanuel chü di hieko ze si baketa süsü bu Niepuu, hieko ze di Niepuu hieko chathalie. Teisonhie mha kehoupuorei hie ki phir shierei, Niepuu hieko bu n geinu rüliliekevi, hieko bu n geinu thepfuliekevi kekuo khapie hieko tsüshücie Niepuu. Thedzü kezei keku, morei kemezhiekecü mha kekra dzü mu se vo zotuo. Derei süko nu hieko bu n la hieko dzü zieliecie Niepuu. Niepuu, n kezie süsü bu hieko va pezielie. Mu hieko va peziekeshü süsü bu hieko kenei chü pekralie. Mu sidi hieko kenei sü, hieko kezie sü, hieko bu rei se di, hie khe mu kebamia, hie ze di lhoukebamiako, Niepuu, keze kese kejü kevoko, Niepuu no sü, hie bu nu rei süko va pezieliekevi kekuo khapie hieko tsücie Niepuu. No hieko khruoshü motuo liro, hieko thedzü keku kezei chü di, teicie hau rei pevolie vi mu Niepuu. No ngumezhie di, hieko selie, hieko chathalie, mu n chau pie hieko pethashücie, hieko chathashücie Niepuu. Hieko bu mha kehoupuo hieko ki phir zo shierei Niepuu, n thezielie, mu hie nei di n tshe balieketuo Niepuu no kekuo khapie hie tsüshücie. Kelhou hau ha, khunhie khunhie ki n penuo mimie, hie sikecü chü votuo, Niepuu hie bu nu, hie ruopfü kitsatie rei, n penuo mimie, mu hie nei mimie, mu n ze keseketuo la dojü pevi miemielieketuo la, no hieko mia puopuo kecü khruohishü. Teicie kesa hau ha ze di hieko tho hieko chü kekreikreikecü, shüphrü nu shierei, kasükam chüyakezhamia shierei, liecie lierhie chüyakezha, lietholie chüyakezha, Niepuu mha kekreikreikecü chü di, kijü hanu u vakra tsü u lhouzhüyakezha, süko sü pete nu Niepuu tuo lashütie, u mhatho sede latie. Niepuu no hieko mia puopuo kecü khruohishü di hieko bu nu, Niepuu n medo kemhie di, hieko mhatho cha nu rei, Niepuu n zhapu kelhou nu lhou phreshülieketuo la, kedietho kemiatho kelhou se di lhoushülieketuo la, Niepuu kehoura puo tuo shierei, kehouki puo tuo shierei, no hie pethokeshü süsü hie nei sie di chülieketuo la, Niepuu no n thuo hieko khruohishücie, Niepuu. Hieko n kekhruohi se moliro, hieko cu mezhietaya, hieko thachütaya, hieko cha mezhietaya, hieko keva vuotaya, Niepuu no hieko khruohishü di, hieko bu n kekuo sü se di, Niepuu mha kehoupuo kechü nu rei, Niepuu hie nei sie di, no n die nu pukeshü kemhie, hie bu hie nei si tuolie nu si, Niepuu. Mha kehoupuo hie ki phir rei hieko bu, hieko nei si di, Niepuu n zhapu kelhou nu lhou lacie, Niepuu. Mha kekra chülie moketa nyi mecie, Niepuu. Derei teicie hau nu hieko bu keshürhei sashü, mha kevi kechü nu, kepele kelhou nu, mia khrie mia ngumezhiekecü nu, mia gei tsi vikecü nu, hie kelhou nu, Niepuu lhou pevi sapie, n zhapu chüshülieketuo la no japie hieko mia puopuo kecü tsüshücie. Niepuu tsiedo hieko hai di n rüsuo la, n rüsuo voketuoko nu Niepuu, no n thuo hieko kehou therie nunu vo thela ketso hieko ze balie. No hieko mhatho chükelieko nu japie hieko tsü phishüte. Niepuu n dieko la n pezie we, n ketshetsaliko la n pezie we, Niepuu. Hieko bu, Niepuu, tsüko tsütsü se di n tshe n rhu n thezie tuolie. Tsiu sirei hieko mhatho chü la sa votie, no n thuo tsali kechüko nu zo shierei, Niepuu khruohishü di, uko bu chükewa süsü rübei zo monyü Niepuu chüshü di, Niepuu hieko bu theja ngulie, hieko rüchü kesa phrelieketuo la, mu uko rei chükeshü, uko bu nu rei chükeshü geinu theja kesa nguketuo la no japie, tsali nu n zhapu chüketuo rei pete tsüshücie, Niepuu. Tsiedo bahurei hie pastor kelhou la n pezie ba, Niepuu. Niepuu no puo khruohi kela ze vor di Niepuu thie teisozha tsoshü. Niepuu puo bu kepele nu chü se chü di Niepuu hieko tahi tarho kevor, hieko chatha kevor, süko la n pezie we, Niepuu. No ja phipie puo ketsü, puo kelhou la rei n pezie mu n tsheya we, Niepuu. Tsiu siro tsiedo, puo n die se vor di, n nuonuoko va chüshütuoie, Niepuu no ngumezhie di, puo me puo tie, pete kekhapie n medo kemhie chülie. N medo se di Niepuu n chatha se di puo lesson kese se vor bate ru. Niepuu no ngumezhie di puo bu, no puo bu pushütuo di kese se kevor süko se di, hieko va chüshü mu hieko bu, puo geinu theja kekra ngulie di, lalieketuo la no n thuo hieko khruohishücie, Niepuu. Mha peteko n bu n medo kemhie chülie, hieko mia puopuo kecü liepie n medo kemhie chülie, hieko kele kemedoko bu ratsa ranya vota monyü, n die rünyü terüpie hieko vie chülie di, lalieketuo la no n thuo japie, hieko mia puopuo kecü tsüshü hieko ze bakelieu chüliecie di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu mhako se di n ki a mezhie meloshü we. Amen. Teicie 2020 nu, u kekhriemia kekra Niepuu dzie nu rülite. u kehou tsüphrü mia kekra Niepuu dzie nu rülite, uko puotei kere la rünu mo ba rei vo kese rei lie kenjü kecü tei chü vorte, uko cie second 10 pete keze sie thalie di, hako kerükra nu kemekrie zi di, uko puotei puo pevolie nyü, uko pete keze sie thalietuo mu. Puotei selie rei vite. Amen. Nieko pezie ba lalie rei vi. Tsie zapu se bu ketherü di puotei selietuo. Mialipfü eno Kekhrie Belho. Zapu tsali, thenuko tsali kemeza hudo, süsiu Kezhalelie Keretsü mu puo zeko uko mia seko bu ketherü di puotei selietuo. A n ruopfü therie se di, ta kiro votuo mu, teikesuko nu a vota rei, n mhodzü rüshülie vi me. A kedipuo pekhrelieta, mekhru zorei a yalie lhe, a Niepuu no a ngumezhie di, a kelhou la mehoshücie. A teikeso shüpfü di, dzü kezha khie vor rei, n dzieu thuo a chathalietuo, n zatsa a memhilietuo. Keziu a ze pfülie rei, teizi rei khinhie luo mhietuo. A Niepuu no a ngumezhie di, a kelhou la mehoshücie. A zuo va nu ketuo ki, a nuko rei chüshü, kesuko nu a chükelie ki, a teisozha phrü se tuote. A Niepuu no a kelhou la me. A kelhou la mehoshücie. ketse tsali keziviko rünyü u vada ze. Die kepu tei, Reverend Vivilie Khezie, Senior Pastor, puo bu puotei selietatuo. A kikru za nunu kenei teicie kesa se vor pete kelushü. Jisu Khrista za nu kenei teicie kesa se pete kelushüwe. Uko Angamimia kehou donu kephichütho kehou. Uko sieu liro Khonoma Baptist Church. Mu Khonoma kehou nu phichü uko Reverend Sielezü sünu liro nko Reverend Neishier. Neishier we zhapu kechü nu puotei se pecha setaya si. Süla puo siezeu puo vor puo mhodzü nu balie di, puotei ta ro puo ki pu süshüya shi. Neishier puotei te ho, isüya shi. Neishier vite ho, isüya shi. Neishier va puo Zakia dze pu di, Zakia dze pu. Mu mha kekrei pu rie tha di, Zakia Jisu Jerusalem nunu Jeriko nu kezhü zhü ki Zakia we Jeriko nunu puo ze kesekecü dze pu. Mu mha kekrei pu tha di pu pecha zata di vor thedzeu sede menuota. Sede tuo siezü ki puo siezeu dolie cü puo baya shi mu süe Neishier puotei te ho ishi. Süsie puo süu si zo derei pu molie kenjü cü sü Jisue Jerusalem nunu Jeriko nu kezhü ila süru Neishier puotei te ho, vite ho ishi. Derei süu keyie chüpie di, Zakia we Jisu mehotuo di, khra bu bo puo gei sie, isü tsü motha, puo siezeu Neishier vite ho, puotei te ho, ishi. Süla va se puo kekhata tsü sü puo rei sünunu lata shi. Süsieu dioba nhie nu Zakia khra bu bo gei nu kedipuo chüte shi tsü pu la. Süla cie puo cünuoko, ketho se rünuoko, thedze süu sü, puo krünuoko kinu keyie kerkecü pu la di, Zakia bu dioba do puo khra bu bo gei bata, isi. Neishier mhie da zü puo vor a kia thao. Süla Neishier siezeu dolie mhie zü liro a kinumia. Sunday metsei puotei se petsalie lo. Sü pu di a bu tuo pro siya. A ciedo kezakenyü ketho die kezakenyü nko kezepfü kepethapfü phrümenuo shüte. Kolosiko thuthe 3, Khrista nu kelhou kesa icü dze putuo. Die therie nu khusoku puo nu pukecü, Khrista geinu phulieta liro, sidi kelhou kesa puo lhouta liro, icü pie sede. Sü puoca Khrista nu phuliekemo ki, kelhou kesa lhouliekemo ki, kelhou puo, kewe puo se lhou vorte sü. A zokecü kelhou sünu lhou vorkecü metsü mecie. Nieko huomia we, kelhou sü nie la metsü mecie motalie vi kekreilamonyü, nie krünuo nie puotsa nuoko kepele nu, Khrista kepele nu lhoutuota tsü la. Ve a liro, a puotsa pulie kenjü, a krü pulie kenjü, a zokecü rei kelhou keweu nunu lhou vor di Khrista geinu kelhou kesau sede we. A teiki nu mu sürei a khriesa ki nu, a theza thebie chütuokecü teiki nu kelhou kesa sü Khrista geinu sede we. Mu Khrista sa di phulieketho liro, Paul-e die kesü sü pu. Die kekrei puo nu putuo ro, penuo kesalieketho liro, ituo. Kekrei puo nu sürei penuo kesakecü silie re liro, kekrei puo nu putuo ro, no Ukepenuopfü nuo Jisu Khrista pelekethoya liro, icü puo nunu pu ba zo, se süko kemhie zo. No Jisu Khrista Ukepenuopfü nuou pelelieketho ro, die süsü pie sede chü di, n kelhou rhiu hamhie vota morosuo we, icü pie pushü. Phulieketho, penuo kesalieketho, kepele nu, ketho nu sedelieta liro, Korinthiako kenie thuthe 5 khusokhu 17 nu. Süla themia kehoupuorei Khrista kitsatie bata ro, puo themia kesa chüte we. Kewe ba mote, mu hare kesa tsite. Kelhou keweu puo mhodzü nu kikevor shi zü puo si ngu ba mu rükra ba zo. Kidepuorei kemethuo kemeru chü vor shikecü, kidepuorei kelhou se u teiko, u teicieko, u kekuoko, u mhasiko se puo ma kejü nu petakoa kidepuorei u ro shi. Süko sü mhodzü nu metsü mecie ba zo. No sünunu rüdita ketho liro, no n kelhou se ki sü morosuo ga, sü puoca si morosuo. Ketholeshü nu, Ukepenuopfü mhaca kenie geinu, mhaca kenie le di uko chüshü shi. Puo liro, uko bu puo ze kekrotho si balieketuo la. Christmas nu Jisu penuokelie ki, Jisu puo za thopie Emmanuel chüshü. Ukepenuopfü u ze bate. Ukepenuopfü Adam mu Iv puonie chükeshü, puonie ze kekrotho nyü di chüshü. Derei kephouma thuo vor sü ro petete, ciethate, situo di Jisu Khrista geinu kero süsü, puo relationship puo ze keperokecü süsü methu lashü. Ukepenuopfü themia chükeshü mhaca kenieu, puo kemerü kenieu liro, themia bu puo za chü kemeyieketuo la. Zayie, thetshe, therhu, kerüsuo, die ze, sünu süko pete talie di, zayie nu ba mu, zayie süsü se vor, puo za sü, Ukepenuopfü tsülieketuo la themia chüshü. Kepenuopfü Adam mu Iv puonie geinu merü kebau chülie mote. Süla Paul-e Romiako thuthe 3 khusokhu 23 nu pukecü, siro themia kehoupuorei kekrei lho, Ukepenuopfü zayieu tsolie mote. Zayieu pie Kepenuopfü tsülie kenjü tuote, Paul-e sü pu lashü. Zayie hauha uko gei merü mu, themia gei merükecü themia sü pie Kepenuopfü tsülie kenjü tuo di, Jisu pelekelie geinu, Jisu ze u chükesakelie geinu, u phulakelie geinu, penuo kesakelie geinu, Jisu pelekelie geinu, zayie hauha se la vor Kepenuopfü tsülie vite. Mu Kepenuopfü puo nuo bu hau methu lakeshü Kepenuopfü mu nko kepero laliekevi chükeshü hauha Jisu geinu chüshü. Jisue Maria geinu lhou vor, derei puo Maria nuo mo. Catholicmiako liro, Jisu Maria nuo isidi Maria se pezha seya. Uko liro, Jisue Kepenuopfü nuou sidi Jisu za pukecü ki Kepenuopfü rükrayakezha zo, Maria rükra motaya. Mu Jisu rei Maria se khunhie puorei, a zuo a Kepenuopfü sidi phrazhü, Ketholeshü nu ngu mo. Cie thenupfü, he thenupfü, sitse rübei pu zhü zo. Mu puo kekrei puo nu pu kemetsü lashükecü puo liro, themia kehoupuorei, mia zuonuo kecü kehoupuorei, a peleliekecü shie, süu a zuo, sidi pu. Süu Maria ze ketou, sidi pu. Maria ze kemhie we, sidi pu. Jisu Maria nuo mo, puo Ukepenuopfü nuo. Ukepenuopfü Niepuu Jihova nuo. Puo Kepenuopfü nuou kijü nu penuo kijü hanu vor di siashü, krus se chüshü, di rheilalie, di teigei vote. Khunhie puo la cürtaya. Mu puo la cürketuo hauha themia kikemhie kecü kro puo, puo sü merü baya ga. Sü merü kebako liro, Jisu Jihova nuou chü di penuo kijü hanu kevor. Sü virgin birth, phuse bu geinu penuo kevor, hau phuse miapfü puo geinu penuo vor we izü pelekezhako, Jisu va kenuo la vorketuoko rei peleya. Derei themia kekra Jisu Maria geinu lhou vor mo izü leya mu süko, Jisu la vortuo izü rei lelie kenjü, pelelie kenjü. Süla themia kekra Jisu la kevor tei penuo zhü ze ikecü sü u mhodzü ki mhapuorei kemo mhiete. Sü ketho kemo puo mhiete. Jisu Maria geinu lhou vor, mu Maria we thepu puorei sikemo pfü ikecü nu, ikeshü nu, themia kekra sü pelelie kenjü. Jisu mhakipuorei sitsü nunu lhou vorlie kenjü. Maria mhakipuorei sitsü nunu Jisu se vor kijü nu shülie kenjü ikecü. Thie kijüu nu mha kesimia, mha kelemia, miavimia kekra Jisu kijü nu kevor hau va jote. Jisu la vorketuo sürü va jo se thate. Nko Jisu kijü hanu kevor va jo mo ro, puo rüphou se vü geinu vor we, derei puo Kepenuopfü nuo we, icü hauha theze kemeteiya liro, Jisu la vorta zhie, mu vorkecü puotei ta zhie, ikecü hau rei va jolie kenjü zo. Jihova thesa puo kijü pete nu vokecü hauha mia kedipuo mhie di lewa shi derei a kele ki, Jisu la vorketuo mhatho puo, ketsü khukeshü tho puo ta mu kisi icü le. Uko liro ketsü khushü ro mha pfhe puo shipie va kezha zokecü sü rübei leya. Derei kechükenyü, thesa thepe, terhü, hakoha sieta ro, kijü pete nu va kezha votaya zo. Süla terhü, kijü rhü seu, morei thesa thepe hakemhiekecü kijü pete nu bu metha vokecü hauha, Jisu vorketuo phe kesia nunu khashü batakecü rhei puo kecü, ketsü kekhu puo rei zo izo zü a, sürhei nunu le ba. Jisu kijü nu la vorketuo tei penuo zokecü, Jihova themia kekra me nu pu parte. Hauha zasi puo zo, icü süsü pu se parkecü. Nieko rei siwa mecie, rünyü mecie, mu lewa mecie zo. A rei sü le di a nei ba. Si mu lekeba zo mo di u nei ba we, merü di u nei ba we. Jisu za vorkemo ki, u kijü nu vorkemo ki, uko ha, u thuo u pie, puromia, a puromia, puo solhimia, isi ze puo se tuoya. Derei Ketholeshü nu, Jisu kiza ze tuokemoko, puo thuo Jisu kevor tieta zo shierei, süko pie solhimia isi di thu. Puoca Ukepenuopfü ze keperokemoko pie solhimia isi di thu. Derei Jisu kiza ze tuoketako pie puromia ikecü nunu pulie vite. We solhimia mote. Themia mhodzü nu solhimia idi se zo votalie vi zo. Derei Kepenuopfü mhodzü nu we nuothonuoko te. We rüsuomia mote, we Ukepenuopfü nuonuo kethoko chüte. Mu Kepenuopfü nuonuo ketho chüta liro Paul-e puo die sünu sede di, nie nu khapie pesokevieko rükra ba zoliecie, isi. Hakia ketsokecü puo khashütuo, pesokevieko kedipuo di pu ga, hanu Kolosi thuthe 3 nu sü pu mo. Uthuo Ketholeshü kekra nu sü pfhülie morosuo. A va puo kekramia kijü nu vo zhükecü ki city, America nu city kezievitho mho gei vo zhü ki, lu ha Americamia cityko donu kezievitho sidi thawe a pekie. So, California nu Los Angeles. Mu sünu kehou kezha puo nu kehoukecü ki Baptist World Alliance President-e die puo city-u pupie kevoko pesokelie nu welcome speech nu puo pukecü, The City of Angels, isi di pu. Angeles si mo, Los Angeles si mo, The City of Angels sidi pushü. A sü rükra di a nei se baya. Nieko nu khapie peso kevieko rükra ba zoliecie, Khrista sa phulieta ketho ro. Penuo kesalieta ketho ro, Khrista kepelemia ketho ro, nie nu khapie peso kevieko rükra ba zoliecie. Peso kevieko kedipuo? Pesikeshü thuthe 19, 20, 21 nu, teigei rüna, teigei kinyi, teigei cha, süko thupietuo. Kidepuo zivi, kidepuo puo mare, kidepuo u ngo, süko thupietuo. Nie nu khapie, nie vo lhouketuo rünau rükra ba zoliecie. Nie zielievi, menuolievi, derei nie la thechü theba kesepie bate. Nie nu khapie, süko rükra mo di, nie nu khapie, kijü vieko rübei rükra bata hiecie. Kolosi thuthe 3 nu Paul-e uko tarho kemeti se shüwe. We kijü nu lhou vor di, u nou pie, kijü vienya vierako rübei rükra ba di puo thela chüta. Siliro, kelhou hau ha, u cha mezhie mo me? Kelhou hau rükra pie u süsü mo me? Mha kenyiko zo shierei kesia tie phieta tse, puo cha mezhietaya, puo süsütaya, puo nei motaya. A kenyimia, miavimia kekra, puo se tie vorta züko ze keseate. Kijü nu puo vie puo keneiko khashü khrie zo shierei, khawaketuo tei vorta tse, puo rhei kreita tse, puo nou donu le kreita tse, nguate. Derei kepelemia, Khrista sa phulieketa kethoko, kijü hau ze kekhotaketuo tei vorta tse, mha nyi shierei, mha jü shierei, mha kesimia kemo rei, puo nei pie, puo nou rüpie, mha puo kevi puo tsü mu krie di kethegou zü mhie, puo nei phalie kelho chü di, sikecü ngu. Uko, mha nyi mha jü rei, mha kesimia rei, mha sikemomia rei, uko bu, uko nei phalie kelho chü balieketuo, kevi kesorho ki zo monyü, kechükenyü ki rei kesia tie phie la rei, u nei phalie kelho chü ba morokesuo. Paul-e chatha mhasi pie uko chatha shüwe. Uko kethepfu, uko kenei bu, pu hulie kelho chüwa di, mhimia taketuo. Paul-e süu, Kolosiko thuthe 3 nu, uko chatha pie zhü. Uko siedze ngulieketuo, süko sa pie kijü hanu mhavi kecüko ze kemedzü kelie pfü mokecü. Paul-e uko chatha shüwe. Kengu mhavi kecüko, mu süko sa hie puo rübei ngu di puo thela chüta lho. California City dze pushü a, Los Angeles City dze pushü. Cithie ki 2000 kezhie thekrie tuo di rünau peka phi kesüko puo dze si ba. We u rüna u city, Ukepenuopfü, the city of God, Ukepenuopfü u la kese keba city-u nu, hie puo rübei zivi zo mo di telhe kecha sie zivi kinyi sünu batuo. Mu sünu No keniepumia puo chütuo, a keniepumia puo chütatuo. Süla Ukepenuopfü uko pelhoupie kijü hanu shü di, uko bu Jisu Khrista kedaliekevi Kemesa Ruopfü bu uko khruohishüwe. Süu sa kemo sie, mha vi kecüko se vor, a kechushü rei, a kelhou hau la a neilie kenjü. Puotei dzüthor zokecü la, tsiu sü kechükenyü rüda teilie kenjükecü la, kesie therielie kenjükecü la, a neilie kenjü. Huomia u nei tsi zotuo nhie, derei a chülie kenjü. Derei a cie se keba hako de morei, a cie pevie pie a vie chülie a nei kebako, za ker za puo zorei, teigei a la kese kebako, va jolie kelho, pevie pie a tsükecü süsü a vo pevietuo. Jisu Khrista süsü puo thuo puo za nunu pevie pie a ketsü süsü, puo dietho zotuo. Themia pete puo thuo puo die se mota rei, Jisu Khrista puo thuo puo dieu motalie kenjü. Tei mu kijü jütatuo, derei a die ketekeshü puorei tsei tso motalie lho, sidi Jisue pushüte. We Jisu Khrista gei u tha puo vi pie süthede chü ba di, kijü hanu teisozha huo lhou ba we. Uko kinyi sü puo kizatie puo sa phulieta ketho liro, teigei kinyi sü pevieliecie, sü claim chüliecie, sü pevieliecie. Kijü hanu mha kevi kekra pevie ne pevielie kenjü. De teigei we mha kevi khe no pevielie vite mu, cie sü no cie nu pevielie kevi, kekuo pie n tsüwate we, theja pie n tsüwate we. A vo teigei kinyi kezhatho kevitho sü, mu telhe kecha shie bakezha sü, nu votatuo bate mu, süko a vie kecü pelete we idi no se Khrista sikemoko ki zhapu chü di n nei bata zü mese we. Mhaca seu, Paul-e Kolothiko tarho zü, Khrista dieu pie nie nu nie kechushü se baliecie. Puo kinyi dze le di nie nei bakecü zo monyü puo dieu sa le pie nie kechushü baliecie. Ukepenuopfü dieu ler themia nu chu ba mota ro, themia nu methuo sü ro, suo puo neithoya. Satan-e puo neitho. Kepelemia isi, kehoumia, Khristamia isi, Niepuu dieyo puorei puo nu tuo mo tsü nguya. Khrista dieu puo nu kechu chüketuo monyü, yo puorei tuo mo tsü rei ze kese. Mu tuo zo shierei la vo puo rheikemo, Solomon puo kimia nie puo shie, izü puo. Sizü puo rübei pie puo mhasi chütuokecü si. Iskariot bu, Judas bu Jisu tepie gua shie, isizü puo, sizü puo rübei puo melou nu ketuo si. Süsie mha kevi kekreiko ketho die, kerhei die, puo kekuo kenyi die, pevi se tuo ro, Kemesa Ruopfüu le di süko se mha kezha chüsakezha dieko ba mo. Kedo la Paul-ko bu ketho dieu pie nie nu kechu chü se tuoliecie si ba. Kekreilamonyü si balie liro, Kemesa Ruopfüu thuo puotei tuo ki n se mha kezha chütuo, n se mha kevi chütuo, n se Ukepenuopfü za chü kemeyie lo tsotuo. Derei ketholeshü mhasi n gei tuo mota, no süko pevi se tuo mo ro, Kemesa Ruopfü we n se mhachü nyü ba zo shierei, puo nya puo ra ba mo zü kemhie, puo terhü nieko se terhü zhütuo ba rei terhü nie ba, ngumvümia phir zhükecü ki rünie ba moketa kemhie di, Kemesa Ruopfü we a bu kelhou se di mha kezha chü nyü ba rei, rünie ba mota zü, ketho dieu we rünieu, u rünieu. Süla no ketho die phrü seliecie isi tsü nunu pu be. Derei se n kechu chü baliecie. Themia hakide puorei tha chü mu, phrüya zo mu rükra mo tsü, ta kehuo zü zü mhia zo. Derei puo bu, süu bu, phrü zo mu, pezakecü, kerükrei kie chükecü monyü. Le medo di, süu sü bu n gei puo kechu chü baliecie, silie liro, Kemesa Ruopfü we n ze di mhachü nyü keshie ki, rüse di, no rei n neilietuo, mu puo rei puo neilietuo. Sidi n se, Ukepenuopfü kediu la puo n chü n rheishü shi tsü, mhaca kenie la n chü n rheishü we kecü, puo puo ze kekrotho lalieketuo la, kenieu puo za chü kemeyieketuo la, puo dieu u nou ba moro, kediu mhie di we Ukepenuopfü ze krotho chü balieta. Puo dieu u nou kechushü ba moro, Kemesa Ruopfü bu sidi süu se mhachü mota ro, kelhou se mhachü mota ro, kediu mhie di puo za chü kemeyielieta. Khusokhu 16 mhodzü kiko mehoshücie. Puo dieu u nou kechu chü ba mota ro, mha kesuo neiko ta themia gei vortaya. Mu themia mha kesuo nei nunu u tei pe vo tuotaya. Mu Khrista pelelietalie vi, vi se, sü n kevi la pe Khrista la zo. Derei mha kesuo nei n gei bata rei, no a Khrista pele le a teiki vo tuo ba, isi zü nu batalie vi. Khrista dieu we ler di nu, kelhou gei puo tho chüta ro, mha kesuo neiko penyatuo, süze nu, no Kepenuopfü khrie pele, mu Kepenuopfü za chü kemeyielie di, puo ki votuo. Zayiekecü, kedikecü, telhekechachie, Jisu vie. Amen. Tsiedo kerüsuo nu, u kehou takeshü pete pezie, Ukepenuopfü bu japie, nieko pete zhapu mhatho tsüko gei shü thienyü. Tsiu siro uko tsiedo ler di kerüsuo nu kepekrokeshü pete, nieko pezie, Ukepenuopfü bu teicie kesa hau ze di puo theja kesa se uko tsü di, vorketuo teiko nu uko keze di, Ukepenuopfü zhapu chü vo thienyü kecü se di, nieko pete petso lashüya. Tsiedo uko mia 908 ler kerüsuo nu kepekrolie we. Vorkezhü kerüsuo kehou nunhie, uko tsie mhodzü kepekro vorzhükecü kemhie di, ba thepfü di puotie ki, kimhozuko mu town nu ketuoko, tsiu siro kehou kenieu keba se ki, phesakuko idi uko kepekro la votuo. Peteko rei vi sorho ba di la vor di zhapu chüshü thienyü kecü se di pete ki chashüya. U khakeshü tsali, khu 248, A Jisu kelhou mhielienyü, Pulikhrie mu Asabu unie bu uko tashütuo. Balalie rüvi. Haki hanu kepesikeshü puo chü kemezhü lashütuo. Vorketuo Niepuu zha nhie kehou kerieu nu mechü kehoutatuo. Hau le ba di uko Reverend Viwelie mu Pastor Neisalie unie mhatho tsikelie la kethezie mu lietho kesa zekecü kehou tei hau nu uko va kenie cie mhodzü kehou vorzhükecü sü mo di kerieu nu khise ba thepfü di puotie ki uko mechü keze di kehoutaketuo sü se di kepu lashüya. Pete rei hau la kecha chü ba di vor zhapu chü phreshücie kecü se di nieko ki chashüya. Uko thela nu keze di mechü kecha chülie, a kecha thelau chüshü di kekholietuo we. Keze kecha chü phrelietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie ngukemezhieko la n pezie we. No tsiedo shierei n ketho kerhei die se di hieko petha lakeshü, hieko bu Niepuu thie teigei vieko huo zhülie morokesuo. No Niepuu thie n nuou Jisu Khrista geinu kenei kemerü kesa se di hieko tsüshükecü, hieko bu rüsuomia chü monyü, hieko bu n nuonuo nuotho chükecü, a Niepuu ketho kerhei die hako la n pezie mu n za tshe we. No ketho kerhei die tsüko geinu hieko chü kethepfushü, hieko ruopfü kelhou nu hieko chü kesashü, hieko bu teicie 2020 puotei hau nu n ketho kerhei dieko le medo di, se hieko chüpfü di, hieko teicie pevo volieketuo, hieko mhatho kechüko nu, Niepuu n ketho kerhei dieu bu hieko kezieu chü di hieko tei pevoliekevi, kekhruo kekuo mhasi theja khapie n nuonuoko tsücie. N pezie we tsiedo kerüsuo mhatho hako la. U Niepuu Jisu Khrista ngukemezhieu bu nieko pete ruopfü ze bakelieu chücie. Amen.